o le atua e pa ia e mamalu mai sirisiri ese lava la ua fio e le mawhai lama o na whaatusa tusaina la ua fio i se mea o le nei o langa a wā o la ua fio le matua o whaiwa na e whata oto mea umalava i le amatanga i lou lava mata i sau. O le ala le anta mā, o mātou o mai ai le nei tai ao lo waso pa ia o lou sapati. Se i o mātou si i atu le whaafetai, se i mo moli atu le mātou vi inga i la wafia. A wā o lou alofa ua sili lava lea. I le nāwa yaso, sa pānoa ese ai lou nuu ma lou ainga. O le tangata fo i malana sa atia. Sa langona le vai. Sa tau mate ai le ete pe mātou te toe whailoai. A ua e toe au mai le soifua le lei, ma le langi mātango fie, e mātou te whailoa iai i to tonu o lo malu. Ua mātou poto mai, ua tuu whaatasi fo i o mātou loto i le nei tai au mātou te o atua i luma o la ua fio. Ua mātou tali tonu ama le loto whaatuatua e te whaafofonga ina tālo sanga lau whanau. E le ngatau i mātou a o lau whanau umalama o e o lo tāpua i atu i la ua fio i lo sapati. Tu e fio le nei lalo langi lau e ka le sia o ao ma lau whanau whaatuatua. Mātou te si i tia ai le vi inga o e ta mā. Ma o mātou whapea tuai a mene, aleluia, vi ia o e whaavau. Ta mā, ua si tia atu i o luma a mātou mana onga Faapitoa. Ua Faapitoa le te talo i le nei tai au te tono le nei matanga luenga. Ina i o mātou au na ina la ua fio. I le loto atoa, a nganga atoa, male malosi atoa. O au mea lofa na e foa i mai a te mātou. I o mātou whaonga ina e vi i ai la ua fio. Te māle talinga mālo o lo loma nei. Mātou tuina atu tātou ma la ua fio. A waile ai lava se mea mawhaino mātou whaia. Pe au noa malou whaatasi mai a te mātou. Tālolo mātou te mā i lau au na taitaina e tō fia. E taitaina lau ngā luenga. Whamoe tau nu mai tae ao, ma le ainga. Ai mai se o lau au whai ngā luenga mai New Zealand. Tai file mu mai la lato whai ngā malanga. Ai mai se foi, e au malanga mo le whono tanga i le nāwa yaso. Wha mole ta mā, ia e tai mai i lato mai tu ese o le lalo langi. Ina ia mau se mafutanga, a o se whono tanga. E vi ia ai la ua fio se ia o i le whaavavau. Ta mao le nei sa pati, ma ona Sauniga o le a whenga iai mai mato. Ia whaapa ia ina e la ua fio lau au whai ngā luenga. Ia vea ai, mea whai ngā luenga, malo losi i o ao. Ina ia whaatupu tele nai, lo mato wola whaatuatua. I whaala e au whaalea nganga o le nei sapati.
Iai lau whaamanuianga le teita inga o le aonga sa. Mai se fo i lantou o le a whengai. Ma le ao ina o le whanau. Ia whaamanuia fo i tamā i tiu ti a kono tina. Ma lo lantou pito na au e whaatino ina pēa e sa pati e mātou te whaamanatu ai lo walofa e ala i lo maliu ma lo toetu. Ia maua i lantou le malos. Mātou te talo ia ta mā. Whaatasi ai mal te talo le oa. I le loto le tangata lava ia. Mātou tu whaatasi ma momoli atu lungo le whata le nei tai au. Se ia e ta lia mai mātou. Whaatasi mo mātou mana onga Faapitoa. Whaia pēa lo lava whina ngalo ta mā. Ai aua o mātou loto. O ao mātou se. O ao mātou whaletonu. Whaamole mo. Whaamangalo i mātou loto pa io Yesu ke riso lo mātou a li ima lo mātou whaola. Amen. Te alanga sa mene vi e le tua matanga luenga le tai au. Malo le soifo manuia male langi mama. Ai o teo mai le upo male fionga pa ia le tua. E mo tai ia le whawhelo inga le tai au. O mawale le salamu iwa supo male tasi. O le nofo i le mea lilo. O iai le silisili ese. E mau o ia i le paulo o le ona le malo si umalau. O te whape atu ia i ova. O lo o malo o ia. Malo olo. O lo o atua. O te wha atua ia te ia. Te langa sa amene. Lo ai ngā pele le nei tae au matanga luenga SISDAC Queensland. O a fionga manino ia le atua o tō whaafonga ma whaalongolongo ia o tō mua i whaafelo inga le nei tae au. I le whaamata e fia o stu mai le nei tae au le tātou matanga luenga. O le atua tō tasi ua mafua i le nei tae au. Te alanga se amene. Upo le tusi o ia o le tātou malu a papa. O ia na malu tia ina lo o tō soifua mo le tātou wola. I lo tātou ulufafo ma le ulufale, lo tātou whai malanga atu, ma le toi fo i mai. E uina luta le ngaluenga le atua le nei vai tau le soifuanga ona o matangi pesi. A le upo le Profeta Isaia, e le i whaapopo ina o na au i lunga ia te i tātou o lana whanau whātaritali. Whawhitaile le atua le nei tai au. Ua tai saunga le mu mailo o tō soifua. Ua mawhai ai o na tātou whiloa i le nei tai au le manuia. Ua fuli whao waa o mana.
Ai o tātou whalau I wa au manuia. O tātou wheloa ele fia ai le o le whanua noa. O tātou wheloa ele soifua manuia ma le langi e mamā. O le vi inga e tātou te whaafo I atu le ele atua. Nei maas o malava. Se iau o le whaavavau lava. Amen. Ai a vele leo whatau vaa o le au ona nei tai au o te e whai masui o le ainga Anneli I le stunga whawhea ngainga ia e maise le ki o nā levi le nei tai au. E a watu ai o le au whatalofa ma le whawhelua inga e tonu si o tato matanga luenga le nei tai au. Whawhelua I Faapitoa lava le nei tai au I le tusi a au I le te uoloa o le ngaluenga SISDAC o laulangi atua. Le stunga pasta langolango le vai, le whale tua ia potau nofo ma le nofo alo. Whaamalo le tau. Whawhetailo o lua soifua tu ina atu I le atua. Ia whaamanuia le atua ia te o lua. Whawhelua I Faapitoa fo I le stunga tātou taitai matanga luenga ia lua o misa matai ia le whale tua ia emo ma le nofo alo ni ne tai au. Malo le whaatoa le ngaluenga le atua. Whawhetai fo I lo o lua soifua tu ina atu I le atua. Ia whaamanuia le atua I tofi matiuti ua tofi ai o lua I lana ngaluenga. Whawhelua I sunga I le awa pastors o sunga I whawhea ngainga o whale tua maa inga le tai au. Whamalo le onusai. Whamalo le lotutua. Ia whapeona whamanuia le atua ia te utou. Whawhelua I Faapitoa le mawe ese mai lava iau sina o le tātou ngaluenga. Se iau o lava e stoi tamatiti. Whawhelua I Faapitoa foi I se tasi wasia I tātou le nei tai au. Ia avea lo susu mai le nei tai au o se whaamanuianga mo le nei matanga luenga. Ia e whapea foi lau susunga ia whaamanuia le atua. Ia o le a tātou tutula I whatasi ma a mataina Sauniga lona vi inga e lua se lau tolu sifuluma le lua. Whawhetai. Toi fum famona le lumone tu le tsalo. Ia va awe lo mato tupsi siliese. Ma Yesu keriso lo mato wali ima lo mato faolang le.
Le atua lo mātou tamā, a o ngausia tuli vai o lo nuu mai mātou o mai le nei tai au. Tamā mātou te whaape ifo, ia vi ia lava oe whaavavau lava. A wāna le se anoa lo a au tausi, lo a au lavea ia te i mātou, e le mawhaiona mātou toi whesila wha i le nei tai au. Mātou whaaftai ma vi ia lau fio. I lau taita inga ma lau puipuinga ia te i mātou, mai lava le nava i aso, se iau o mai le nei tai au lo sa pati. Whaaftai tele lo mātou atua. A wae ui le tele ma le anoa noa i o whaafita auli, o maunga o vanu e ui e la mātou sa valinga. Whaaftai le atua, a wae le i whaapupuina lava lo a au e leo ma puipui ia te i mātou. I le nei tai au le atua, mātou sa hauni e whaalongolongo fo i le atua lo mātou tamā. I le aoa o mai o lau a fio e ala i lau le sona. Mātou te talo le i lau a fio ia e alofa ma whaalau te le ina. Au a fionga pa ia i le nei tai au e ala i le mana o lo nganga pa ia. Ina ia mautu, mawaa ma mausali lo mātou whaatua. A o mātou iai la mātou sa valinga i le nei vai tau. Tamā whaamanuia i lau au auna. O le atu la i le nei tai au, e a o ina fo i mātou e ala i lau le sona le atua lo mātou tamā, si iti atu o ia i numo lau o fio, e iai lau whaonga mana i a te ia le atua lo mātou tamā, ina ia alu male mana lau fe au le nei tai au, tofu sia i mātou tai toatasi, whaatumuina i o mātou loto ma o mātou anganga, Sauniga i bea i mātou i le langi ma le ola e whaavau, ia lofa fo i whaamanuia i la mātou. Whaalongo e meisol whaafonga lo nuu i le nei tai au. Talo i le mana o lau fio ina ia. Mātou whaalongo le poto le atua lo mātou tamā. Ina ia aua ina i mātou fo ia i le atua lo mātou tamā. A ia tu mauma mausali lo mātou whaatua i lau fio. A wā o oe lava lo mātou tau taisili. E te taita i mai la mātou whainga malanga. Faamanuia lau fio ia te i mātou malawa i le nei tai au. O i lātou fo i o lo whapenauna. Tau pe au mai lungo le ala. Ia i au faamanuianga ia te i lātou. Tamā whaamangalo i o mātou sese mo mātou aleu. I lo lava so whapeli e skeriso o le mawala awa tuai nei. Amen. Ia le tula Faapitoa foi nei o le atatou whaafonga whaalonglongo ai se pese Faapitoa le Sauniga lau whai pese ne tai au no walau lia le mal whaaloalo whaamolmole le au whai pese o lo tu taimil nei tai. Testing. And I ascended, my Savior bleed, and in my soul
Was it for Christ that I have done, that he crawled upon that tree? Yesu. Amen. Awanga ia tui lalole au whai pese le nei tai au. Queensland ni se alanga whale o tele mai sau amene le nei tai au. Amen. Ia vi i am whaaftai le atua le nei vi inga matango fie Sauniga le lei le au talavou le nei tai au. Ia e whaamalulu ina i fo eo tātou loto ma whina ngalo sauni uni fo e whaalonga mo le whiawa le sona le neita e au tau ina ia alo whale atua ma fo i pēr le si ufunga le leia te au tau ia wale whaamata ngofia ina pēr vi inga o le atua au le neitu lao te wala au Faapitoa atu i lana au auna ia mo se talo fo i amata ina e fo i le sona le neita e au whaftai. Le au whaia le. Lau whel tātou talo mo tātou le sona. No mai uto wau. Lo mātou tamae o i le langi. Au mātou iai le uai Sauniga o le nei Saapati. I le nei Saapati Faapitoa mo le Faamanatuga o lo maliuti ngā. E moni lava le nevi inga sa mātou whaalongolongo ai. Ina wa mātou iloa lo sa tauro ma wa ai atu. Mātou iloa ai leo le pupula o le malamalama. O lo walofa mo i mātou le whanau ang sala. O wana le se anoa lea. Wa lea i lava se wha moe moe o i mātou uma. Ai whaaftai, whaaftai, whaaftai tele. Ua mātou sauni e whaalongo la o fionga. Mātou ole le mana o loa nganga pa ia. Ia te talaina le whaafonga ma le mātou whaalongo longo. A o mai mātou le tua. Ma fola mai o fionga mo i mātou uma. Ina ia vele nei Saapati mo na Sauniga. O se Saapati o le whaolatanga.
o se sapati o whaamunianga. E whaapupula la mātou waai. I la ua fiolo mātou whaola ngalilei. Whaamanuia la mātou le sona I le nei tai au. E ala ia ua fionga. Pai mai lau auna e whaatau waa ma le vai vai. Ia nā tia lava ma ia lilo le tangata I ta fue o lo sātau. Ia e whaamanuia ma fio mai. E ala leli ie I le mana o luangang. Pa ia fisosoani foi, whaia onga e awa o ina a mātou whanau. Ina ia whaia pēa lo whina ngalo. E awa o ina ia mātutua ma tū ma wai. Ola mātou te tālo lea ma le mātou o lenga. Wha ngalo se mea mātou te le a to toa I o luma wa e si la fia I mātou uma. I lo sua whapele Yesu o ole ma te talo tuai. Amen. Te loa umana whawhelo I atu ma whaatalo whātu le official le ama sā mai eneli ia e le to e whaasilise whawhelo inga o le whawhelo inga aloa ia le nā o tātou a inga nisa pati mai ai au sina ta mamatina mātua ta inane fōne su mai o le whai ngā ia ma le loa tātou mtanga ruenga ia e Faapitoa lava le o tātou uso wasi si mai tātou nisa pati talo whafoi whawhelo ai foi le ofisa le au sā mai eneli ia o lātou ia sa whawhelo ia tātou au fia nisa pati ia te manatu nei sapati ia o sapati o le Faamanatuga o le maliuti ngā o Yesu Keriso lo tātou whaola se teimi na tūlai leo le whailaunga Faapitoa nei sapati ma le whiau ma le whata ia ai avea le nei Sauniga tātou te mafo whau iai o le ase le sona mo oe maa o le ase mea o ina I fwoi tātou e ala ni Sauniga pa ia o le Faamanatuga o le whaoletanga lea sa maliuti ngā ilo tātou whaola ia tele o manatu lai mea lo vevesi ai nele kālesia le anga leise mea o vevesi ai tātou mtanga ruenga paua o lea ia o le fatu o le sa pati ma le Sauniga o le Sauniga o le Faamanatuga o le whaoletanga na maliu ai Yesu mo tātou ia pēo no whai ai o le ase le sona e maua mai ai ia o le whaile mo tātou le sāpati ia o le mau au tūle nāua I lunga le tātou screen pe ma whaina tātou whaitau whātasina le tātou mau au tū whaitau ia o le mau masani o le aso nei ma sapati nei fai mai ua ia whaafetai lona winga ua whaafetai ia e lona tamai le langi ia na tofi leo le areto ia maua ai ai fai mai leo Yesu o lo tino le nei ua tofi ma sui o utou ia utou whaia le nei mea ma Faamanatuga ia tea o lo whaasamsamaina le vaenga whautuina Yo to whaia le nei mea ma Faamanatuga ia te au. Do this in remembrance of me. O le mea le tala noa Yesu, o
o le a reto ma le waina, o le whaatusa o lona tino, o le a maliu. Ai o le Sauniga le o le Faamanatuga, e Faamanatu ai lona maliu. E leo se aso maliu foi le whaamalu e laulangi. A o le Sauniga le o le a reto ma le waina. E whai ma Sauniga ai, Faamanatu ai lona maliu, aisea, langa o lona tino, ma lona toto. Ia ua whaatusaina le a reto ma le waina whaapei o na wha tino ina le Sauniga o le Faamanatuga. O le utula al tātou le sona. Whai mai ia whaia le nei mea, ma Faamanatuga ia te a. Do this in remembrance of me. Whaia le nei mea, ua umatu le au so. Sa lātou whiangai ma le Sauniga o le Faamanatuga. Whaatino lo leo le Sauniga o le Faamanatuga e ala i le a reto ma le waina o le tino Iesu. Excuse me. O na whaia i loa lea, o le whaolatanga mō tātou, awa o mai a Iesu le ata a e lei whaatinoina, o na o mai leo le ata le nā, e whai ma Sauniga e Faamanatu ina i pea, lona maliuti ngā mō tātou. O na tātou wole le maumau mua, Sauniga leo le pāseka, whai mo le tae au, ua whaalongo ai e le motu, ua o mai, le tausaminga ua maliu mai Iesu i Yerusalema aso mua lea Ioane sulua fai pasuma lua na ala langa ai le nu ua vatu ia me fola ai le mea ngai atu ele asini o lau pama ma mea uma na latou fofola ma latou fae i loa ai o le tupu lea fai pasuma tolu. Ona ave le i lātou o lau pama, si tātou fai tau a whamunumuni. Ole, amatanga le ole, o le tātou le sona. Na mua ala langa tangata. Wa fola foi le ala i lau pama. Ma o mai e wheiloa i mai, ma wha wheiloa i mai a Iesu. Ma alanga fia o sana, ia manuia lea fio mai, i le suafa o le li, o ai, o Iesu. O ai ia, o le tupu o Israelu. Aso mua le na alanga ai. O le tupu a afio mai. Amen. Lesen mana yo le alang. Peita. O le ono aso talu na iai le tausaminga. Fai mai le Ioane suma le iwa fai upe suma lima. Si tatu tue fai tau fatasi mai lava fa mo le fai tau. Sad, very sad. Na alalanga mua o sana. Ia manuia le fio mai le suafa o le li, o le tupu le nei o Israelu. A he o mai mata upe suma le iwa o lona ono le oaso. Wa alalanga, o tangata ia, same people. They yelling up and say, away with him, crucify him. Wa alalanga le alanga, aisa alanga mua o le tupu le nei, o sana, wa fio mai, o ia, e ala i le suafa o le li. Ai sau le alanga lona lua. Ave ese ya te ia, I nā whasa tauro ia te ia. A whai mai pilato ia te ilato. Oi, no tū ala langa nei o le tupu. A o leo tō whai mai o te whasa tauro e i lo tō tupu.
ua whapea mai pilato ia te i lātou, o te whaasātauro e ai lo tau tupu. Tali atu lea a wosi taulanga ia te ia, e le aiso mātou tupu, na o Kaisara. Ia, wauto maua mai le, me le tau whaamu, au mai e le atua se whiau. O mele na tupu le teimi na fio mai e Yesu, o sana wa fio mai le tupu o Israel. Ai muli muli ane na yaso ai titi, wa leise o sana, ai fai mai ave ese ia te ia, fa sa tauro ia te ia, e leo so mātou tupu. Tau te sila fia le kālesia. O tangata ia na alalanga, o sana, o le alo, o le tupu o Israel wa fio mai. O tangata lava ia na toi alalanga, ave ese fa sa tauro ia te. Tau te sila fia le kālesia. O le ata nā, o le tātou savalinga lea e iai nei. O le ata le nā o le kālesia. O wa o le kālesia, o le ata o le nu o le atua. O le nu o le atua sa iai. O le ata nā o le kālesia i le teimi ua tātou iai. O te le iloa lapa ua e maua mai. Pea no fai atu, saunoanga si whaiwhi au pasa. Ua foli mālo ma ua mālo lo. A uma san saunoanga e whaapea lava lan saunoanga, ua maua mai. O te le iloa pa ua e maua mai. A ole mea le tau whaalea di atu. O tangata, the same people. They praising him and telling him that he is the king. O tangata ia tasi. O lona winga le kālesia au tātou mai le Sauniga lea o le Faamanatuga o lona maliu. Au e nofo mai lo nofoa, mai whaafonga mai ma o tūlai atu. O le ale tuai ngā tangata le te iai, ma o iai. O e iai tangata ia na alalanga o sana o le tupu o Israel. A o ia fo i lea o i la tau fo ia na toi alalanga. Fa sa tauro ia te ia, e le aiso mātou tupu na o Kaisara. O i e loa i le kālesia, o winga ia o tangata o le atua. A whaina tupu le nu o le atua i la le tino, o lona winga o le ata foile na i le nu ufa le anganga. Peo no whai atu, lau tala le na amatai, o te le alu i nisi mea, o te ala mai e le atua le whiau i le Sauniga leo le Faamanatuga. Ma tātou whesili ai, o le ase le sona mo e. O le ase le sona mo au. Lale le sona. O e maua le mea lea, o sana, aleluia vi ia o e le atua, ai umane, o le ngutu a tasi lea ea. E toi alanga ai, ma toi whai upu ai. Ma toi whapea ne ai, whasa tauro ia te ia. Wale o Yesu lao se tupu. A o Yesu o le pangota. Aso lo na ono. Ma le aso mua o le tupu o Israel. Ae o le aso lo na ono o Sauniga o Yesu ua avea ma pangota. Whasa tauro ia te ia. O le ata lao le sona tai au nei le kālesia. E tātou te matua ma whau loto ai. Po tātou iai i itu ai ngā tangata sa iai, tangata o le nu o le atua. Na o sana, aleluia, fola lau pama, fio mai ai le tupo Israel, au ni nā yaso i titi ai le mamau, o to e sui le alanga. Wa ave Yesu mapangota. Fai mai lo le pereono foi pueono. Ma ua pa uila tau ele ma fai ona toi whaafuina o ila tau ina ia salamo. O ai leo whaamatala e Paulo, o le teimi leo tātou iai, le kālesia kerusiana. Ea, fai mai ina ua
toe whaasātoroina I lātou lava le alo le atua, ma whainosia o ia I luma o tangata. Tau te sila fia le kālesia. E tātou te mai le atua, ma o tātou loto whanauna watu I le atua. Ai alu. E ese ale ngana tātou te whaalongo ai. Wole ngana ai lātou, wa manatu e toe whaasa tauro Yesu, se toe whamangalo mai o uleanga ia o uleanga ai. Ai whai mai le fionga le atua. E le mawhai o na toe whaafowina o I lātou ina ia saramo. O lona winga le kālesia. A whaina maliu ke riso ma tātou o mai matalia Yesu e avea mo tātou whaola. Ai uma ne tātou whaia le amio le nu o le atua whasa tauro ia te ia. Wa manatu whaamawalunga, wanga leanga wa leise alofa. Leise tā ua ia te ia I tātou o le whaola tanga na tātou o sana ai, ma vivi ai ma vea Yesu o le tupu I lo ainga maro ainga. Ai mulmuli ane. Whaasa tauro, ave ese, e leo se tupu. Whai mai leo le apostolo Paulo. E le mawhai o na toe whaafowina o I lātou ina ia salamo. O ai le tautala iai, teimi o tātou. Ina ua toe whaasātoroina e I lātou lava le alo le atua ma whainosia o ia I luma o tangata. Le ala le kālesia. E iei teimi, a iei se me whaale tonu. O lo uso, o se tasi. E te tuli mata ia lo uso le nā mea he whai. Ti ngā lava ua salamo le nā uso le nā tangata. A la lava e te tuli mata I mea ua umana salamo ai. Ona whaitau le au, o le anga. A ua ule wa ai fo lava a uia I a te a. Pele o au lea o te toe alanga. Na umana o vivi ma o sana. Ai umane o au lea o toe whatautauina le alo le atua. Ona o uinga pei o le nuu o le atua. Whasa tauro ia te ia. Ave ese ia te ia. E le o ia o se tupu. Tau te sira fia le kālesia. E mawani winga whapeng nā tonu le kālesia le atua. O tangata na o mai alo lofa ia Yesu wha maua lalo o sana ma pepese. Ai umane, oka. Wa toe tuku mai runga whape nei ma wha maua lulunga. Ave ese, whasa tauro ia te ia. O lale o langa le tau tala i ele fionga le atua. O le tangata ua le aise mata. Tangata ua le aise loto wha maua lalo. Aua whau le wha maua lunga. Ua le aise kea. Whai mai, ave ese. Whasa tauro ia te ia. Whai mai lo le apostolo. E le mawhai o na toe whaafowina I lātou ina ia salamo. Ina ua toe whaasātoroina. Le kālesia. E fia taimi ua e whaasātoroina Yesu. E fia ni taimi ua tātou toe whaasātoroina Yesu. Sia tātou ore. I le Sauniga lea tātou ai le loloto. O le whaolatanga lea na fuafuaina e le atua. Na fuafua ma mao mai. God's plan for the lost man's salvation was planned way before us. Ala tātou le fionga le atua na e sila le iai. Na toe whaitauina ai lea whaitau foia. E fia taimi no toe whaasa tauro ina Yesu. E fia ni taimi na o toe wha tautau ina Yesu I Kalevario. O tua le tusio kenese. Faamatala mai ai le plan le atua le whaotanga. Way before all these generations. Na mamau I tua mai nei tupulanga, ma nei tupulanga yo mai a tātou. Te tātou whaitau la le
Lena le atua na plan mai ai fautanga. Kene se tolu fai pasuma lima fa mole tato fai tau. Ole upu leo le fai pasuma lima. Ole feta lai ngā le atua. Ole tala noa le atua ile ngata lea wa umana fai atu ya eva matam o mai lo le ngata fai mai o te whaatupuina le i feita ngai a te oulua ma le fafine e leo a tamu ma eva a o satani po le ngata lea o satani ma eva o le le fafine o le ata o le kalesia fai mai lea o lau whanau foi malana whanau ai whanau le ngata whanau satani malana whanau o le whanau ai o le whanau o le fafine lea kalesia lea ea fai mai nā te tui momoina lo ulu o ai lo ulu le fetalai le atua i le ngata o ai le ngata o satani le fetalai ai le atua nā te tui momoina lo ulu satani po le ngata a o oe satani le ngata e te tui momoina lona mulivai o le mele wa mai le atua wa mai le atua le whaolatanga o le tui o le mulivai po le tui momoina o le mulivai o le ata o Yesu i kale vario e whaasatauroina ai Yesu a o le ata o le tui momoina o le ulu o le ata le nā e whaumati ai satani e le aiso na vanoa teimi ana maliwa Yesu le se avanoa satani a le teimi sa iai le avanoa e le maliu Yesu na iai le avanoa ia satani e mawhai ai ona suia ma salamo peitai o le whaamawalunga o tausila fia tusio Isaia ma tusio Eskero lo whaamatala mai ai le whaamawalunga o satani e manatu e tusa o ia ma le atua na tau nuu loa le waloanga e ala i le whaolatanga ua fuafua mamau e le atua le whaolatanga lea mo le tangata wanga sala atamu wanga sala eva o te ngia le ngata matau tino le atua e tui momoina lo uru le ata o satani o le a whaumatia e whaavavau ao oele e te tui momoina lona murivai o le a whaasatauroina Yesu e whaamangalo ai le anga sala mea na ele taua ai ia le ulu ia Yesu langa ele maliu Yesu e whaavavau a le ata o le murivai o le ata o le whaasatauroina o Yesu a le tui momoina o le ulu wa le ai se whaamoemoe o satani pe a ona whaatau nuu le whaolatanga lea na valo ia e lea tua ma whailoa tua le tusio kenese wha o wha tila mo na tupu ai lea mea whailoa ai lona winga le kalesia e mamao i tua le tapenanga o le whaolatanga mo tangata anga sala e anga sala nei a tamu ma eva lea nol whaolatanga aisea langa wanga sala ai matangata uma mo oe mo au wa leva na tapena mamao e lea tua lou whaolatanga ma lou whaolatanga whai mai leo le ole tila mona e whaofa na tapena mai e tena le whaolatanga ai whai mai tusio whaalinga tamai mamoe na fasia talu o na whaavae le lalolanga wa leva na plan le atua wa leva na sila mamao le atua ia te oe mao i le teimi tātou te ola ma soifua mai ai i le tupulanga whaeu tātou foi o tangata angsala aua manatu le atua whaia le Sauniga tāpena mamao le whaolotanga ina ia saunia i tātou. Lea leina ia Sauniga lea. Pai mailo le pere iwa lua. Na toea ina uma foi o mea uma o na whaamamaina.
i le toto e tusa ma le tulafono a sala tangata alu avela na mamoe. Toe a fai mai, a le o iai foi se whaamalingiina o le toto, o le ai foi se whaamangaloina. Mafua anga na o le fuafuaina o le whaolatanga o the plan of salvation. Fai mai le whamtalanga a le whaamalingiina le toto lono winga. A le tui momomoina le murivai. Po le ata o le whaolatanga o le maliwa Yesu. E le si o tātou le ola e whaava. Le si wha moe. A o iwa tātou ilo ai le kālesia. Na fuafua mamao e le atua le whaolatanga. E le ngata mai le teimi o atamu ma ewa ma le sawai o I tupulanga uma e o mai ati oe maa. Fai mai le upo le atua. A le whaia le whaolatanga po le taulanga lea. E le ai se whaamangaloina o tātou tangata angsala. Wa sau nei le fuafuanga leo le plan o le whaolatanga. Na a mata mai le teimi o kenese I tutonu e tena ina wanga sala a tamu mo ewa. A eo ma le tila mo o wha. Wa soifua ma whana o mai Yesu ke wiso. Aisea, langa ale li tino tangata le alo le atua. Ele ma whaia ne whaia se whaolotanga. O ai leo la tui mo momo le muri vai. Pe a whaia le aise tasi. E tui mo momo lono muri vai. Bafu anganan whanau ma e ia le tamtane. Te whaingofo ia te ia o Yesu. Aisea. A wai whaola e ia lona nu. Ai ala tōu anga sala. Mafua angana o Sauniga lea. A tātou malama I ai le upo Yesu whai mai. Ia whaia e whai ma Faamanatuga I atea. Faamanatuga I awhia. Le teimi na maliwai. A tātou wō nei le mele tātou talanoi ai. Le aina fua mai tua ia e tena le fuafuanga o le whaolotanga mo tangata ang sala. E tala le whamtara soe pasoe. O tamai te tōlua watu wa ai atu la waltere. E kolosi e loi la wala. A saule tā vale, soli loi. E fia afe loi e mamate te mitasi. Whamaila o tala noa tamai ti e tōlua, tala vau e tōlua. Po le ase mea a whai loi. Ai whamaila tala lesi tala vau. Se I longa e mawhai. Ona a vea se tasi o tā ua maloi. Ea, e whai I loi. Aua leo mai le awala. Tau te sila fia, whapenar whaolotanga. Ale, a fio mai Yesu mali utino tangata le loukou, o Yesu. Ele ma whaina whai se whaolotanga. Ma fuaangana, na whanau mai a Yesu. Whai mai lea, e whanau mai a ia re tamatane, e te whaingofo ia te ia, o Yesu. Aisea, awa o ia e whaola. I lona nuua I ala tau angsala. E iei la taimi le kādesia. Whai mai ei upua tala tangata. A le fia loa. Ia ua siri fo Yesu talinga. A o Yesu. Na whanau Faapitoa mai Yesu. Ina ia whaia le whaolatanga. Mo au. Awa ale ai se whaolatanga mo au. E peia au o loi. Alwatu alta vale mamate uma, sau mamate, foiatu mamate. Ele ai se fa moe. Lala na, tila moe fa, na fa nau mai ai Yesu. Ona o faiane lea tuae si sila maia, o te alu atu e whailo fina ngaro. Ua tusia au le tusi tā ai. Na tusi mai le tusi tā ai. O le tusi o Sauniga o tula fono o le nu o le atua o Israel. Ai tusi mai ai, a anga sala, alu e ave le mamoe. Whaamangalo ai le nu. Ai sau le kolose rua whai po suma leono, nai whai mai ai. O tele I, o lo mau whau le mau lea, o whai atu I atu to. A o mai le nganga pa ia, I nai whaamatala ai. Le tusi tā ai le tusi o kolose e lua whai upa suma le whaama suma leo.
Whamai, awane toi whaamasino se tasi, o ata na o mea tali, oa, o ata i o mea tali, Sauniga ia sa whai, lena i aile maa moe ang sala e alu e awe, whamai Yesu, na e tusi au le tusi na, tusi ta ai, e whaamatala mai ai, le plena le atua o le whaolatanga, na whaia mai le teimi na wanga sala a tamu ma eva, e le mo a tamu ma eva, na ola ua, ai mo tātou uma e o mai a te oi, e o mai a te au, ai whai mai Yesu, mai le apostolo whamtalaina, le whamtalaina o le talia Yesu i lon tama, le atuae sila mai a, o te alu atu e whailo fina ngalo, ua tūsia o le tūsita ai, o le ata o le tamai mamoe, a o le tino o le tamai mamoe na, e ake riso, o lo tautala i le maliu o Yesu. Wa soifua mai ne Yesu, a e o le ti a lua fitu, leo tātou lua, valo anga o lu, o aso e lua afe ma, o afi mtai a lua afe tolu se lau. A tātou o le valo anga na tātou lua ilea, o le ti a e lua fitu, na papatiso a Yesu. Wa o mar whanau mai ti la moe o wha, a ua ti a e lua fitu. A e fua mai la ti a e lua fitu. O lona winga, o se mea o le tolu se furu tausanga o Yesu. Fai mai lea ti a lua fitu o papatiso ina le nu uma o na papatiso ai leo Yesu o te talo ia o whaavanoa ai le langa. Laisa fai mai ale, o le mau mua lea, ia lea, o skipi le mau lea ilo ai, vai o Yesu foi o whaatoa o i le tolu ngā furu o ona tausanga. O lona winga, a whaine whanau Yesu ti la moe wha. Whaopopo le whana i le lua fitu lea. Lona winga, e tolu tasi, o le tolu se furu. O tausanga, ai papatiso lo Yesu. Aisea, langa o ia o le Mesia. O ia ua whauina. Awa o ia e whaia le whaolatanga. Mo tātou whamailo o le luka le tolu lua tolu. O Yesu foi o whatoa o i le tolu sifuru ona tausanga. Ua manatu foi tangata o ia o le atali o Iosefa. So swani maa lesa. Whamailo leo whaipoe. Tolu o lua ono. Ua maliu Yesu tātou lua valoanga luafe tolu se laua fiafi mtai au. Tani elo iwa la iai, o le ti a e toltasi, na maliu a Yesu. Ono po i o whapopoto ai lau whaitaulang sili ma le autusi upu mato ina. O le nu i le maota o le whaitaulang sili, e ingoa i aka iafa, o la me le whapopoto ai, o la le fono le whai. Whaipoe wha, ua lātou tau pule i se mai lei, e mawhai ai o na pue, mawhasi o tia i a Yesu. Tau te sila fia le kāresia. E a oe mau le angasala. Ai tau pule le anga ai, au whai taulanga i a Yesu le tupu o Israel, po le alo le atua. O oe mau, tangata le anga ma le angasala. Ai mai lei le anga ai e le au whai taulanga. Yesu whai mai ma ia ma fasiotia i a Yesu. Ai te sisile e whai mai ono poi o whapoto ai le au whai taulang siri. Ma le au tusi upu mato ina o le nuu i maota o whai taulang siri. E ngoi a ka iafa. Aisea, ona o le latou tau pulenga. O le whaolatanga le tātou te manuia ai le ola e whavavau. E le i file mu le awala na ui mai ai whatinonga o le whaotanga. Na lama, vai mai lei e mai lei ai. Tō fia nisi tono le kāresia o lo whaia nā mea, lama lesi. Whaini mai lei e le angai lesi. O mea na whaia le awari i le whasi o ti ai, Yesu e tusa
ole whaolatanga na tapena mai ele atua. Ti ala e tolta si na maliwa Yesu ai si sila atu iai na tau pule leanga. Mea nai tonu le kalesia se au te whaia se tau pule leanga. Yo se mea lei. Au te tau pule leanga i lo uso. A whaia se mea ua uma se tatia i lo ua uma. Ai sana au mai. O le mafuanga, langa i le langona ina, le whaolatanga, le na plane le atua. Plane mai le atua, mai le wha o wha, mai ai e tena. Mai leo le apostolo ua whaalitino mai le atua lo na lava alo ia te tatou. Ina ua maliu ke riso, ma sui o i tatou. Ua whaatino le alofa. Liu tino tangata Yesu le tuso Yohane mo fai mo tau li tolu. Ai fai mai Paulo. Ua faali tino ina ua maliu ke riso masui o tato. O le faola tanga le na le kalesia. Lea leina yeri sauninga pa ia lea. O le se sauninga ua faali atua ye le atua. Ya oe ma faali tino mai ai e le atua. Ya oe malo ainga lo na alofa ya o lua marfanau. Wa faali tino mai ai e le atua. Ya tatou uma mana tatou ainga. Le fa maoni o lo na alofa. Maliu ke riso. Maliu lo na alofa. E fai masui o i tatou. So o le fuafuaina o le whaoltanga mō tātou, mai ai e tena ina uanga sala i lua i tangata. O mai na ua soifua Yesu aisea, langa ale iai se mamoe, e le mawhai o na whaia se tongiola mo le anga sala, whai mailo le e peru, a le whaamalingina le toto, e le ai se whaamangaloina. Le ala nana soifua mai e Yesu, e sau e alu e whaile le taulanga po le tongiola, le ane whai mai le upo le atua i le whawhi i le ngata. O lana whanau e tui momoina lo uru. A o e tui momoina lona murivae, o le ata o le whaasata roina o Yesu, e whaia le whaotanga. Le ala nana whanau e Yesu, le ala nana soifua mai ai, Fauina po paptisoina ti alua fitu ti a tasi na maliu ai to e tu ma fio le lang tau sanga lua o lima le nei o le tatu te leo faatali e to e maliu Yesu o le tatu te faatali ile taimi e a fio mai a Yesu lua o lima le tatu te iai pe a fio mai le lua o lima po le lua o ono po a fe fio mai a Yesu o le mea le o tātou iai nei, wa nā o le whātalitari. Aisea, wa uma na maliu Yesu, e tā penai oe maa o mo tātou ainga. Mo le ola e whawawau, a e whai mai paulo e pere ono, whai pue ono. A whai e te toe whaasata roina, le alo le atua, ma e wha ino sia i a te ia, e te le toe langona se salamo. O le ala lea. O le Sauniga o le Faamanatuga, o le whaolatanga. O le whaolatanga le kalesia, na tapena mamao e le atua. Mai le taimi o le fofoanga ina wa iai a tamu ma ewa e whatoanga, ai pa ua le tangata le angasala, ua lewa na ta pena le langi. Whaola le tangata, ua pa ui le angasala. O tātou roa nei lale, le plana le atua, wa lewa na tā pena le atua, mo lou whaolatanga, ma lou whaolatanga, wa lewa na plana le atua. Whaafe tau sanga, e wā ai le teimina pa uai di tangata le angasala, whato a soifua ma whanau mai Yesu. Lewa na tā pena le atua. Lo whaolatanga, ma lo whaolatanga. Lea lai whai eri Sauniga le nā, o le whaolatanga le maliu e Yesu, Sauniga leo le Faamanatuga, whai mai leo le apostolo Paulo. Ia autou whaia le nei mea,
ma Faamanatuga ia tea ua toe refen e Paulo le upo Iesu le tusi o Mateo na fetalai ai Iesu i upu ia a ua toe au mai e Paulo e ave la ila na tusi faamalosi i le ekalesia i Koronito e faamanatu ia Koronito le faaolatanga na maliu ai le alo le atua le Sauniga e faamanatu ai lona maliu fai mai le upo Iesu na tusi ai Paulo le ekalesia i Koronito ia outou faia le nei mea ma Faamanatuga ia tea Sauniga lea e tele taimi tātou te manatu mā i le Sauniga lea o le Faamanatuga po le faaolatanga a le faaolatanga na tapena mamao mai e le atua i teimi o iai a tamu mo ewa i e tena faafe tausaga mulimuli ane fatoa soifua mai pe liu tino tangata mai Iesu aisea langa a le faamalingiina le toto e le ai se faamagaloga o le tagata agasala mafuaaga na le kalesia taeaone o le autua le sona o le feʻau masani o le taimi o le faamanatuga faia lenei mea ma Faamanatuga ia tea o le a le mamao mai ai e tena e le manatua le taimi na maliu ai Iesu ae manatua le taimi na tapena mai ai lou faaolatanga manatua ua liutino tagata le alo o le atua a tatou talanoa le liutino tagata o le alo o le atua ua tuua lona mamalu i le lagi ae fio mai i le lalolagi agasala ua papatisoina ae le aisa na agasala wo o na maliu fai mai tusi o Koronito ua fai o ia ma agasala o le sui o i tātou ina ia fai i tātou ma ana ami o tonu o lona uiga le kalesia e leʻi maliu Iesu tātou te taaalo ai le galuega pe tātou te taaalo ai i tuinanau o le olaga nei ma le agasala o le lalolagi o tātou iai ae fai mai na fai ma sui o i tātou o fai o ia ma agasala e sui o i tātou ina ia fai i tātou ma ami o tonu i a Keriso lona uiga le kalesia e leo se Sauniga e māmā i lau silasila ma lau ai e tele taimi a fai tātou Sauniga mai tauina nisi e le mananao e talia le Faamanatuga a le upo Iesu ua faafetai ua tofitofi le areto ua avatu a latou ai ua o'o fo'i le uaina ua faapeane o le uaina lea po le toto lea o le feagaiga fou ia outou feinu ai ma ia fai ma ia outou fai ma Faamanatuga ia tea ai ai taimi le kalesia e lē popole ma lē kea i ai tagata o lona uiga e māmā ia te ia māu le faaolataga lona uiga na uma na alaga o sana aleluia o le tupu lea ae mulimuli ane faasātauro ia te ia ave ese ia te ia a o le faaolataga na tapena e le atua na tapena mamao mai mo oe māu tagata agasala le leina iai fetalaiga lea le afioga le atua i outou faia lenei mea Faamanatuga ia tea faamanatu lea faamanatu ai lo'u maliu faamanatu ai le tapenaga le lagi na tapena fai mai le tusi o Isaia e uia na mumu ula agasala ae o le asinasina e pei kiona a o ai na finagalo ai numela tele o maia i nā tātou whaia le tangata i lo tātou whātusa. Ai nā o toe whiriwhiri le langi wā ngasala tangata, pa mai tātou whiriwhiri ia. E ui ia ina ua mū ula. Le anga sala le tangata. Ai sina po le pae mai peo ki ona.
ua faalia ai le alofa o le atua lea le fai mai leo iesu lana fetalaiga i le gata i tusi o evagalia siitia e paulo tusi o korinito ia tatou faia lenei mea ma faamanatuga ia te ao pe ona iai le autū o le tatou faamalosi le sona do this in remembrance of me faia lenei mea fai ma me faamanatuga ia o ia o a'u lea na maliu mo oe o a'u lea na liutino tagata mai o le lokou o le atua le alo ai na liutino tagata faamanatu mai o le ala se tāua o le sauniga o le faamanatuga na ufaia le sona fo le faamanatuga lesi faamanatuga na ufaia le fesili lea na ese la le tali a le foi la tatou te vai po la le tali o ni taia o le a se tāua o le sauniga o le faamanatuga vaega muamua na le lua vaega le sona ua uma ona faatauina oe he have been bought o le ala le sauniga o le faamanatuga le kalesia faamanatu atu iā oe simi ua uma na faatauina oe toma ua uma na faatauina oe seve ua uma na faatauina oe ua uma na faatauina tatou ai ai se mea te ale faatau se faleoloa e toe sau le faleoloa e vatu mea ua uma na e faatauina cannot happen e le mafaina tupu lenā mea ae tofia tatou le kalesia ua esi na fia mauloa ua uma na faatauina oe ae fai alou loto mafuaga nase i tatou vaai o le faaolataga na tapena mamao mai e le atua e leo se faaolataga na fai ana nafi e leo se faaolataga le taimi o le tiae tolu tasi na maliu ai le alo le atua i leai tusi o faaliga o le tamai mamoe na fasia a o le faavaeina le lalolagi o le feʻau lao le ase le sona o le faamanatuga le kalesia toe faamanatu atua ua uma na faatauina o le tau ua latou pepese foʻi le pese fou tusi o faaliga ua tatau lava oe ina e tago le tusi ua tatalaina i ona faamau failoga ua tatau oe iesu ua tatau iā oe na tatala tusi o faamau failoga fai mai lea auā na fasia oe ua e faatauina foʻi matou i lou lava toto mo le atua fai mai le upu o le afioga a le atua auā na fasia oe le kalesia o le faaolataga e le pea o le papatisoga faina na savali mai a e papatiso a o le faaolataga na fasi e leo se faaolataga na mai a na fasi tatou lona ua vatu e faamasino sasa feanu ai fia taimi e mamā ai ia te oe maʻu lenei faaolataga na saunia le atua fai mai tusi o faaliga uana fasia oe oe iesu ua e faatauina foʻi matou lou lava toto o le toto iesu ua faatauina ai tatou o lona uiga le kalesia afai ua faatauina oe le toto i lona lava toto vai Paulo i tusi o kalatia o te le toe ola what he means e le toe faia lou loto e le toe faia me o te loto i ai ua faasatauloina faatasi ma ua makeriso o te le toe ola aisea laga ua faatauina i le toto o iesu i kalevale mafuaga na o sauniga lea o le sauniga e faamanatu le faaolataga fai mai le tusi o koronito muamua ono luasefulu mau masani faatauina outou i le tau e leʻi ai talafua le kalesia e lē o ai talafua tatou e le lagi na he paid for it he already paid for it he bought us
Wa umana whaatawina e leo ai tarafua, e le langi lo soifua ma lo wola. Now we are the one that we owe their salvation. O le nei o tau vi atu I le atua, o tau tino ma o tau anganga. O la me o tau e tino ma le anganga. E vivi ai. O lo tau tala le tino e whaongaina lou soifua ma lo wola. Whaongaina o tātou anganga wa mai e le atua. Ea, whai mai o mea a le atua ia. E ka le si o whaotanga na tā pena mamau. Mai teimi nanga sala I tangata. Whaafe tau sanga muli muli ana. Whanau mai Yesu. Ai sea, o le tau le nā oe. Whai mai le apostolo Paulo, whai mai le tusi o whaalinga, wa ta tau ia te oe na wa te talaina tusi. Ta tala I ona whaamau whailonga, a wā na whasia oe, o oe le nā maliu, o oe le na whaia whaotanga, whai mai le o Paulo, o mea le atua, lau soifua e le ngata I le tino, mo tātou anganga. Aisea, wa umana whaatauina. O le whina ngalo lea whapaia ina I tātou li taulanga I le tino o Yesu Keriso. Na whai whaatasi. E le ngata o taulanga I whaatau, ai whai mai e whaapaia ai. Le ala nale kālesia, e whaapaia ina ai o tātou o langa. Mo tātou wā mio aisea, mua mua o le tau e whaatauina ai oe. Ilona toto, ma whaapaia ina ai. I le tino o Yesu Keriso. Lea, na whai whātasi. Tasi ale teimi na whai taulanga. E lasi e le lava tātou upo e whaamtala inai. Mea nai tāua whi au pola solulu. A oman tātou whai o se mea. Tātou te consider ourselves. We're worthless. E tātou te whaapei fo o tātou tangata. E le aiso tātou wao ngā aisia. E le mawhaina kaumpea ina. Lo wafu malingi ngā luela. Ma le toto na masaa I Kalvario. Taulanga nai whapaia ina I tātou. Wafuanga nā pole atangata e. Manatu e poto malo nā tamai. A ona sau ia Yesu. E sau ma le loto maularo. O I tangata e whaamawalunga o ia. O lona tofi lea o ia o le tupu o ai lava. Ai a o. Na talia le whaoletanga ma le toto Keriso. Wa le te manatu o ia e whaamawalunga, wa whaamawalalo. Aisea, wa ola whaapaia ina. Tala na vaenga mua mua e kālesia. Wa umana whaatauina. Oe. E leo nofo ai tā lafu le langi a oe ma. He's not old to us. We are the one that we owe a lot. A whawhai mai Yesu a umana whai se mea. Auna le au ngā. No comparison. E le makawhaina kampea ina. Lo tātou wafu malingi le ngā luenga. Ma le toto o lo nā. O le tau le nā na whātauina I tātou. Whai o leso. O le nei wa tinga ina se tatu whaitau mai ale apostolo Peteru whamori whaitau. Whai mai le apostolo Peteru o le nei ua tinga ina ke riso I le tino o le sui o tātou. O le sui o oe, o le sui o ha. A wai atu I tina ma le whanau whape. Taro whai e Yesu. Tere le angsana ni a hina. Ai whai mai le whionga le atua. Ua tinga ina. Ua tinga ina Keriso. Taro whai. Tele taimi e whaamaurunga tātou loto.
Tele teimi fai ele loto o tangata ia. Tele teimi lau e lesi. Tele teimi tusi ele lima o lesi. Ai te resi le silane. O oe malo ainga, o au malo ainga. Fai mai le afionga le tua ua tinga ina kerisa tino. Se isui ai lo ainga. Fai ma sui o lo ainga. Fai o sui o tātou ma tātou whana. Fai mai o le luinga po le challenge ala apostolo. E vea ma luinga mo tātou. Fai mai ia fai ma au penga ia te outou. Foi le loto le nā. Le loto wa tinga ina. Le tinga ina i ki wiso. Ai fai mai ia fai ma au penga. Ia te outou foi le alava loto. A wā o le ua tinga i le tino. Ua tu e ia le angasala. Tinga i le tino, ua tu le angasala. Ai fai ma au penga ia te outou le loto po le fina ngalo Yesu. So le kādesia. O le au penga foi le nai sau mo oi lo ainga. Au mai ei lo ainga, au mai ei lo nuu, au mai ei le tau tupu anga ma mai ei. Le ai, whaamoli. Wa au penga na eleng tato vevesi. Wa au penga na eleng na pisa ngā luenga le atua. Wa au penga na e sau ele tangata malona whaamawalunga i lona loto. Ai le au penga na le mana o ida fio ngā le atua po le langi. Ai fai ma au penga i a tātou le kālesia. Fo i lea lava loto. A wā o leo o ti ngā le tino. Tu e ia le angsala. Vaianga muni o le sona. Loto Yesu, fai ma au penga. E iei teimi tātou te whapea nea. Sio ta mama, sio tina. Te tia fia. E le tusa uma ta mama tina. O isi ta mama isi tina e le mawhauwhau. Tu loua. O isi tangata e o mai maami o le tusa o malfina ngalo le atua. Ai tu te sira fia. E pele au tātou mātua i a tātou uma. Ai le fai mai le atua. Fai ma au penga i a te oe. Le loto o lota mama lo tina. E le se me le anga i tātou mātua e pele i a tātou. Ai le au mai e le atua. Le loto le na. E fai ma au penga. Tātou uma. Tele ta ma le lei. Mātua le lei. Ai peon whatu lau tala. E le tutusa uma mātua. O te mna e whai atu se me whamaoni ai. E a tato vevesi nei. Te vai atua loto le stangata. E to ina na alu whafo teimi o tato whesiri matari povo ilia. Whamel tala to ina, sorry. Kere whesiri e lengi me whai. O whafonga lai. Lai mai tau mai le si tangata. E se ale telo whesiri, e se ale telo manatu. A ele se me whai. Whai mai lea. O le upu lea au tu ani vaianga muni. E le o le loto rauta mā, o le loto rautina. E whai mau au penga. Langa o le loto nā le pisa ai ma vevesi ai ngā ruenga. A la le loto e manuia ai ma while e mu ai ngā ruenga. Whai mai le apostolo Peteru, ia whai mau penga fo i a te outou. Lea lava loto sa ia ke riso Yesu. E ka le sia. Mafu angana e to ai le ngā ruenga i Queensland. Ele aisia, ele au mai a tātou ainga e whai i nei. Ele a mai au friend tātou te whai i nei. E whai a tātou friend ma tātou ainga. A o le ngā ruenga le atua, a mai Yesu e whai mau au penga. Aisia, o Yesu e te orai, o Yesu e te mawaili sa o tonga whai mai, Ioane Valto Rua. A fa sa o loto o to ele atadi na sa o loto fa maoni ai lea ma fu ana o le au penga tātou te manu malo ai o Yesu loto Yesu
e fai maupenga se tu foi tasi ale mau fa maunia ia fai maupenga ia te outou fo I lea lava loto awa o le o tinga le tino o tu ia le ansala sorry to ia lunga o le nei o tinga ina ke riso I le tino o le sui o tato le ala o lo I le loto o le loto ai le loto Yesu e fai maupenga ia tato tu te sila fia le kalesi e longo fia tangata e fai Yesu mana upenga e ola fia ia po le ale vevesi e ata ia ma dia ia le matu malanga pasta la ma puom I luga ai kesi tu te sila fia e malo losi vesi anu sawa fa nice atu to fa fo la fo tala fo le ta ai alu fai se moli mau le positive au vesi e matua malo losi a vesi ale mela ua mato to e foi ma sia tatu o solunga e sawa vesi ala ata tu amata so ia sunga fa fe pasa la o batali vesi o le winga o tala e longo fia tangata e fai Yesu ma upenga I lona loto se polare vesi mai fe ala e to a mena tatu kunselani tatu faalong atu pa o mai o pa o ane o aya to fa fonga pa o se me le ia se me pa o fai le Yesu mau o pena te file muai si la tatu o ya Yesu le fai mau penga ya tatu le loto le sa ya Yesu le au tu ai vai ngalo na lua fa o mele sona fai le loto Yesu mau au penga e te ola si fai tau mai la Filipe lua fai pelima e ale manatu o penga la ia se poleare ve vesi mai ola to a wa matana la mawale sonole o le to wa temi foi al popofo ia na tu si le fi so se leo fo wa na ta ofita vale ta ofita va la ngala fo ai wa fau le ia wa vai tu fo so a mai Yesu e fai maupe na le tau tala o fuma tau ta lai fusi ua ma fua mai langa o lai fai a lo loto ale upo le apostolo Petero ua tinga ina ke riso o le suyo I tatou fai le sui le nao tatou ma o penga I ato o Yesu ke riso le ala fai mai le apostolo Paulo ia te outou let this mind be in you patu le mele le loto le tu te tonu I lo fina ngalo tu mai lo loto na vevesi mai le ngalo ngaya e te ata iai ele pese vole tamati la pese vole fo la le vas mai wa lava me e te ata iai e te smile ai le sto fa pena au penga ia pe au na e au penga amene kunselan ia la tu sio mai la ele fai ma amene ia Yesu o Yesu fai ma penga fai mai pono ia oe ma le manatu le sa ia ke riso Yesu ai fai tau fai po so mai fai mai ele manatu Yesu a pessoa wa ave se le tuolo mamalu ali ia e manatu vosol wa fao li le tulanga tua le sa ia ulanga le sa ule langa sa ule nganga sa o le tua le ale o watu pe le manatu Yesu le ale fa mai po tu manatu nai lo fina ngalo mo e fai ma o penga fai mai le apostolo Petero ala le manatu ua fa ma wa lalo e ia te ia ua winga o ia fa tasi ma le polonga tau te sila fia tele o tangata fia o lunga ale mele whamatala mai apostolo Paulo e tangata Filipi e whata vai la vai te vai tu te vai mo lalo ia sole a le loto la ia fa o ngai le tu pe te vai tu pe fa vale valea ai le valea te vai tu pe le lo se mea ai le ai ia tamai
aisea la ngai winga faatasi ma le polonga ua faia foi o ia peia se tangata o Iesu lea o le ale mea le tautala ia faamaua lalo mai le langi ia te oe ma pa mai le o Peteru fai le au penga le ana faamaua lalo mai le langi fai ma o penga fai matatu o penga nai vai le po le ale vevesi mai o tangata o le lalo langi sa tani mana au do a file mu aisea la ngai sa o le au penga o le mele ia faamaua lalo ai outou i lalo o le ao malosi o le atua a o tatou galulue le kalesia fai mai Peteru faamaua lalo i lalo o ao malosi o le atua le kalesia le tele faamaua lalo i lalo o le stangata e le upuna faamaua lalo i lalo o ao le atua o le alme o ia ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e ia i le taimi e taimi e te ui ai le test e test o le atua ma si sila mai le atua po o stangata te fioso i lunga o le mea na le atua o le ave i lunga a o le au penga le fai mai Paulo let this mind be in you le loto le sa yakirisa o le a faamaua lalo Queenselani a o tatou auauna le feʻau ma le galuega a le atua fai mai a le tamālii foʻi ua avea ma taʻitaʻi o Samoa o lalo ae mau ai malo ae fai mai le afioga a le atua faamaua lalo i lalo o ao le atua malosi aisea o ia le atua na te siitia i tātou i le taimi e tatau ai ma fina ngalo ai le atua o le mea lava lea ua matua whaea i nai o ia o lalo mea ua whaea i nai o le whaamaua lalo Queenselani whapena le unanga tangata wa latu i loa le whaoletanga lea tangata wa latu langona ina le whaoletanga whai mai i Paulo ia ia te utou le manatu lea sa ia ke riso Iesu a lea manatu lea whai al whaoletanga wa le manatu i le atua le ale mau tupu whai mele i manatu o se mea whaoa ina ia tusa pea o ia malona tama ai le ai ua whaamawalana o le mea lava lea ua matua whaea i nai le ka le sia Queenselani ai mana o whaea e le atua oe malo ai laloa tātou sauni tali malo o laloa e leo so tātou viinga e le tātou te hate matai atu ia lātou o mātou le a o mātou le okei o mātou a le steady no way humble ourselves whaea ina le atua o lau o unanga o le whae unga na le sona loto Iesu fai maupenga mo tātou malo tātou a inga mtanga ruenga. Se fai tau male mau fai u wha mon mon. E ia te oele anganga na Queenselani o la o unanga te le manatu whapea o oe e lunga i a mai tangata i fo mai. Le tātou uma o tō si sila leo whai ngāru. Leo o leo whai ngāru o mai tātou ngāru lue. Whe lango mai aisea langa e pei tātou o le atali o le atua o Iesu ke riso lena maliu mo tātou. O ia leo wa whai al whao onga. O le al whao onga. E le mana o ia e sau e au auna mai. A ia au au nātu. Whape i lo wanganga i whiau marangāru ngā lea tua. O e manatu nā lo sau te nofo nofo. O e manatu nā lo sau i te ai. Lo manatu nā nā sau e whaasinu sino tangata. Whai mai le whio ngā lea tua. E pei o le atari o tangata. E le sau ina i au auna mai tangata. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve. O le anganga le nā. Fai mau penga ia tātou le loto le asa ia Iesu. Sacrifice. O le atana al whaotanga na fua mai, na wanga sala tangata i e tena, whanau mai so i fua Iesu,
papatiso ai le se angasala ma liu e le se angasala e fai masui o e mau ina ia vea o e mami o tonu o ke riso ua oro lima le nei tatu tali malo mau au na fe au mal ngalu ngale tua ma le mautinoa ua le te mau le ase fio ma Yesu ave ina ai tatu e le ono tatu ngaluenga nei mita se tas fautanga lea mafu anga na le utua leso e le suafo Yesu amen. Amen. Ia matanga ngaruenga se tu alanga fale tele sa mene vi ele tu le sona ne taiao. Ia o te taritonu o whaamaria ina lo fina ngalo mo tatou whaamoe moe i le upu fola e ala le sona na ala mailan au au na nei taiao. Ia o le tatalo ia whala wai tele ina i o tō fina ngalo mo tatou loto ia lava saunia i tatou i le na aso e fio mailu tatou atua ia ona molile o le angangal whaftai tele lana au auna na ala mai aile le sona nei taiao ia fautu ia utu pupu ina pea le atua ia ana fionga i lau sunga ma ia foa il malo sili tino sili la le anganga ia walava taimi tula iai ia whamanuia le atua whamanuia foi i le atua i whaia onga le whanau whaftai mo le saunia leo le sona na ia tatou whanau ia whamanuia le atua ia te utou fwai per poto ma le atamai ia awalawa le awawina o aluma whanau o tatou mtanga ruenga ia la tatou tutula i whatasi mwhai wina ne Sauniga lona vi inga se lau fitu 5 tasi fitu 5. Whaftai tele lo mātou atua I lo wawa o mai a te I mātou I le nei tai au. Mo mai alinga luenga lau au na sa whianga iai le atua lo mātou tama. Mātou te whape I fo lava le atua I o mātou loto. Whatau wa a lava I mātou. Mātou te talo le mana lo ngang pa ia. Ina ia whaalau tele ina a fionga pa ia wa o ina I le nei tai au. Ina ia teo I o mātou loto le atua lo mātou
tama Sauniga I pia I mātou wale langi ma leo lai whaavavau. Tama ia sanga Faamanuia pia lau a fio I lau au au na nala ma ile le sona ile nei tai au. Ia iai pia lau whaunga mana ia te ia ile ngatai. So o se taimi e tūla ia ile atua lo mātou tama. Ia ai mai se fo I o le taitai ina le nei ngā luenga. Le atua lo mātou tama Faamanuia mai lau a fio. Ia te I mātou malawa le nei tai au. Faamanuia fo I Sauniga o lo muni muni mai. I lo lava sua whapele Yesu Keriso wole ma wala aua tuai nei. Amen.